Der Gregor mag koan Denkmalschutz net fürs Wirtshaus, weil des nix wie en Haufe Arbeit macht. S Mittagessen serviert er jetzt im Schützenheim, weil da net so viel Krach is von der Umleitung. Die preißische Standlfrau hilft der Tina, dass der Charlie gscheit auf ihre Fragen reagiert. Der Sophia sei kloans Dirndl kriegt von drei Seiten a Fahrzeig gschenkt. A Dreiradl, a Laufradl und a Tretauto. Maja hat Rabattmarkerl gsammelt, damit dass s in em Kaffeehaus en teiern Becher kriegt. Tina bildt sich ein, dass sie die Markerl verschlampt hat, und kauft ihrer en seechern Becher um 30 Euro. Die preißische Standlfrau weiß, dass die Becher nix kosten, und schenkt ihrer an, so dass s jetzt drei hat. Der Emil und der Hacki müssen beim Josef im Wirtshaus arbeiten, weil sie am bratzeln wollten. A Kundschaft verlangt von Michi, dass er ihr Radl bsinders schön herricht. Und der Sascha hat a künstlerische Idee dazu. Mit so was hat die Kundschaft aber gar net gerechnet. Der Hubert möcht seinen preißischen Diebsbangert als seinen Suhn eintragen lassen. Der verlangt aber, dass zuerscht noch mehrer miteinander unternehmen und sich so besser kennenlernen.